Bia kɛ mal. Gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ thok English kɛnɛ thok Naath kiɛ Nuer language. Bi kɔn ti banɛ kɛ go̱r nɔ banɛ kɛ ŋa̱c. Ti kɔn kɛ phrases kiɛ doprieni kɛ thok English, kä ti kɔn kɛ doprieni kɛ thok Naath. Banɛ ti tini, banɛ kɛ naŋ kui̱c ɛmɛ kɛ thok nɛn ti Naath kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p dan banɛ thok banɛ jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Kɛn kɔn wi̱n nhiam mi ji̱ ram mi jadid gua̱a̱th ɛmɛ go̱r nɔ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɔ mi cɛ tekɛ ŋi̱i̱c mi ci bɛ rɛy gua̱a̱th dee a cua mal a cupɛ kɛ ji̱ kɛ pɛth. Ɛn ɛ tuɔɔk ni jɛ. I am getting up. Mi ci wee I am getting up, luɔt kɛ ni ɣöö di? Ɛn jacɛ rɔ. Ɛn jacɛ rɔ. I'm getting up. Ɛn jacɛ rɔ. I am praying to God. I am praying to God. Ɛn palä Kuoth. Ɛn palä Kuoth. I am washing my face. I am washing my face. Ɛn lakä nhiamdä. Ɛn lakä nhiamdä. I am doing exercise. I am doing exercise. Ɛn latdä lat. Ɛn latdä lat. I am doing exercise. Ɛn latdä lat. I am taking shower. I am taking shower. Ɛn puakä. Ɛn puakä. I am eating breakfast. I am eating breakfast. Ɛn camä kuän ruɔ̱n waaŋ. Ɛn camä kuän ruɔ̱n waaŋ. I am listening to the radio. I am listening to the radio. Ɛn liɛŋä radio. Ɛn liɛŋä radio. I am going to work. I am going to work. Ɛn wa lät. Ɛn wa lät. Gua̱a̱th ɛmɛ, I am going to work. Ɛn wa lät. I am coming home. I am coming home. Ɛn cä ben cieŋ. Ɛn cä ben cieŋ. Duŋni ɣöö ci kɔn dee lar nɔ, I am coming home. Ɛn ɛ ben cieŋ, dee kɔn lar nɔ. Ɛn ɛ ben cieŋ, 'cause ti dee a duɔ̱p. I am coming home. Ɛn cä ben cieŋ, dee kɔn gɛr kɛ duɔ̱p dan dee kɔn gɛr kɛ jɛ gua̱a̱th mɛ kɛ go̱r kɔn ban jɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö ŋu. Ɛn ɛ ben cieŋ, dee kɔn gɔr. Ɛn ɛ, okay. Ɛn ɛ ben cieŋ. Ɛn ɛ ben cieŋ. Dee kɔn gɔr kɛ gua̱a̱r mɛ 'cause kulɛ cop lɔcdan ɛ gua̱a̱r. Ɛn ɛ ben cieŋ. Mɛ rɛdiɛn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ, I am making dinner. I am making dinner. Ɛn thalɛ kuän thiaŋ. Ɛn thalɛ kuän thiaŋ. I am making dinner. Ɛn thalɛ kuän thiaŋ. I am watching television. I am watching television. Ɛn guecä kɛ television. Ɛn guecä kɛ television. I am going to bed. I am going to bed. Kiɛ dee lar ɣöö di, I am going to sleep. Lun ɣöö di, ɛn wa tɔɔc. Ɛn wa tɔɔc. I am going to bed or I am going to sleep. Ɛn wa tɔɔc. I am washing my clothes. I am washing my clothes. Mi lun ɣöö ɛn lakä bieynikä. Ɛn lakä bieynikä. I am washing my clothes. Ɛn lakä bieynikä. I am cleaning my house. I am cleaning my house. Ɛn cuɔthä kiɛ yiacä duelä. Ɛn cuɔthä duelä kiɛ dee lar di, ɛn yiacä duelä. I am cleaning my house. Ɛn yiacä duelä kiɛ ɛn cuɔthä duelä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee raan dee jɛ gɔr kɛ jɛ. Gɔaa kɛ kui̱c ɛmɔ, jɛn ŋi̱i̱c dan nɔmɔni, mi ji̱ ram mi jadid gua̱a̱th ɛmɛ kä kɛn i̱ subscribe kä Nuer Language School. Bi cu go̱r nɔ ji̱n bi channel bi jɛ support, bi subscribe. Banɛ nyɔk jɛ kɛ ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn, bia tekɛ mal.